Guten Abend. Ich freue mich, Sie so zahlreich zu sehen zu dieser Doppelveranstaltung. Sowohl der Beginn der Tagung mit unseren Kollegen von Paris und Wien und Berlin, Zürich, zu Fragen der psychoanalytischen Klinik bei Freud-Lacan und anderen. Und zugleich ist es eine Abendveranstaltung des Psychoanalytischen Seminars Zürich, also nur der Vortrag, die 2 Vorträge jetzt sind Teil der Veranstaltung des Psychoanalytischen Seminars Zürich. Bonjour à tous et à toutes. Je suis heureux que vous êtes arrivés de nombreux ici. Et il y a un événement dans 2 manières. Un cas, c'est notre réunion, comme toujours. Et l'autre chose, c'est en même temps, on commence avec comment dire, Vortrag. Une conférence qui est part du soirée de l'Institut psychanalytique de Zurich. Je ne vais pas dire beaucoup de choses. Le sujet, das Thema, das wir haben, c'est le rapport sexuell, das Geschlechterverhältnis. Und wir beginnen mit 2 Vorträgen und commence avec 2 interventions. Eine erste von Sylvie Piou zur Thematik der Nomination und Domination. On commence avec l'intervention de Sylvie sur nomination et domination. On fait à peu près 20 minutes en français, 20 minutes en allemand, et après aussi une vingtaine de minutes pour la discussion. Et on continue immédiatement avec l'intervention de Max Kleiner, mais je dis après quelques mots sur ça. Habe ich das Deutsch schon gesagt? Also wir beginnen. Deutsch kommt noch, gut. Wir beginnen. Ich muss mich entschuldigen, ich habe Rückenbeschwerden, ich habe so viele Tabletten genommen, dass ich manchmal nicht mehr weiß, was ich schon gesagt habe. Also wir beginnen mit einer Intervention von Sylvie über Nomination und Domination als Thematik im Rahmen unserer Beschäftigung mit der Frage des Geschlechterverhältnisses. Noch 2, 3 Sätze, die sage ich nur auf Deutsch, weil in Paris kennt man die Sylvie. Sylvie ist Psychoanalytikerin in Paris, Supervisorin in Paris, ist Mitglied von Espace Psychanalytique und sie ist seit Jahren in dieser Gruppe mit von der Partie. Bien, on commence. Bon, bonjour à tous d'abord. Alors, Ronnie a présenté mon intervention comme politique et je voudrais un petit peu préciser, parce que ce que j'entends par politique, c'est le fait que les discours de la société, évidemment, ça n'atteint pas directement les enfants, mais ça les atteint par l'intermédiaire de leurs parents, parce que les parents peuvent être stressés, dévalorisés, préoccupés, et donc moins disponibles pour eux. Et je crois que c'est très important d'entendre justement le politique, la manière dont le politique se glisse dans les discours. Ja. Ronny hat meinen Beitrag als politisch dargestellt. Deswegen möchte ich dies zu Beginn präzisieren. Das Politische in der Sprache zu hören, verändert unser Zuhören als Analytiker. Natürlich leiden Kinder nicht direkt unter den sozialen Konflikten, aber sie werden durch die Reden ihrer Eltern ständig davon beeinflusst, ständig davon berührt. Denn die gesellschaftlichen Anforderungen machen die Eltern weniger verfügbar. Et je voulais aussi m'excuser parce que je suis absolument désolée de ne pas connaître la langue allemande, en tous les cas, à part quelques mots, disons, et que comme je vais parler du langage, du coup, c'est dommage parce que les exemples, c'est bien d'avoir des exemples aussi pour s'appuyer, mais bon, on va essayer de faire ça.
On va les traduire. Ouais. On va essayer de les traduire, les efforts. D'accord. Hein? Très bien. Alors, tout d'abord, ce titre, domination, ça pourrait faire penser qu'il existe, ou que j'ai l'impression qu'il existe une grande différence entre nommer et dominer. C'est pour ça que je précise que c'est une autre perspective que je vous propose. Et en effet, nommer n'a en réalité, selon ce que je vais vous exposer, aucun intérêt, aucun sens, si ce n'est pas pour dominer. Es tut mir sehr leid, dass ich die deutsche Sprache außer ein paar Worten nicht kenne, da ich die Frage der Sprache ansprechen werde und Beispiele hier wichtig sind. Zunächst einmal könnte ein Titel wie Benennung und Herrschaft den Eindruck erwecken, dass es einen großen Unterschied zwischen Benennen und Herrschen gibt. Aber es ist eine andere Perspektive, die ich Ihnen hier vorschlagen möchte. In der Tat hat das Benennen nicht keinen Sinn, wenn es nicht dazu dient, zu dominieren. Là où tu t'es arrêté. Oui, avant ça, avant le langage. Alors, le langage, c'est une machine à produire des discours qui idéalisent la civilisation, la culture, le patriarcat, le libéralisme économique, l'amour, la maternité. Mais l'idéalisation, parfois, et la mystification, parfois se rejoignent. Die Sprache ist eine Maschine, die Diskurse produziert. Diskurse, die die Zivilisation, die Kultur, das Patriarchat, den Wirtschaftsliberalismus, die Liebe, die Mutterschaft und so weiter idealisieren. Doch Idealisierung und Mystifizierung liegen manchmal nah beieinander. Et sans ces idéalisations, sans ces mythes en quelque sorte, la soumission d'un très grand nombre d'hommes à une toute petite classe dominante n'aurait jamais été possible. Et donc la thèse que je vous propose est donc un renversement de perspective. C'est un renversement par rapport à l'idée que le langage civilise l'homme. Also, denn ohne diese Idealisierungen wäre die Unterwerfung einer sehr großen Zahl von Menschen unter eine kleine herrschende Klasse niemals möglich gewesen. Die These, die ich Ihnen vorschlage, ist also eine Umkehrung der Perspektive. Sie ist eine Umkehrung der Idee, dass die Sprache den Menschen zivilisiert. Cette idée? Voilà, oui, cette idée. Donc, et cette idée donc que le langage civilise l'homme a été très largement débattue au XXe siècle, et je comprends évidemment qu'on s'étonne que je puisse proposer un renversement de perspective. Mais il me semble que la société actuelle, pas seulement suisse ou française, mais je dirais l'état du monde actuel, rend encore plus nécessaire de comprendre comment la violence, les dénis, la fascination pour les dictateurs peut être encouragée par un certain nombre de discours. Also die These, die ich Ihnen vorschlage heute, ist also eine Umkehrung der Perspektive. Sie ist eine Umkehrung der Idee, dass die Sprache den Menschen zivilisiert. Diese Idee wurde im 20. Jahrhundert ausgiebig verteidigt. Und ich verstehe, dass man sich über die Umkehrung der Perspektive, die ich vorschlage, wundern kann. Aber ich halte sie für notwendig, um die heutige Gesellschaft, ihre Gewalt, ihre Verweigerungen, ihre fascination für Diktatoren zu verstehen. Et puis ce renversement présente aussi un intérêt psychanalytique. Il offre la possibilité de relier les défenses inconscientes des analysants aux idéologies sociales et familiales qui ont perturbé leur famille.
On dit par... Oui, wo finir dabei. Und dann hat die Umkehrung auch ein psychoanalytisches Interesse. Sie bietet nämlich die Möglichkeit, die unbewussten Abwehrmechanismen der Analysanten mit den sozialen oder familiären Ideologien in Verbindung zu bringen, nämlich die Familie verstört haben. On dit parfois que le langage est neutre. Or, le langage n'est jamais neutre. Même les lettres de l'alphabet ne sont pas neutres. Si vous connaissez l'écrivain Georges Perec fait remarquer que l'ordre alphabétique semble arbitraire, en effet, qu'il semble inexpressif et donc neutre. Il dit qu'objectivement A ne vaut pas plus que B. Mais dès qu'il y a un ordre, A, B, C, D, etc., la place des éléments dans la série se charge d'une valeur. Ainsi, un film de série B est considéré comme moins bon qu'un autre film, et un film de série Z est carrément considéré comme nul. Il suffit donc de 3 éléments, A pour excellent, B pour moins bon, Z pour nul, et voilà que le code alphabétique, censé être neutre, induit un système hiérarchique de valeurs. Manchmal wird gesagt, dass Sprache neutral ist. Sprache ist jedoch niemals neutral. Selbst die Buchstaben des Alphabets sind nicht neutral. Ich gebe Ihnen ein Beispiel. Natürlich räumt der französische Schriftsteller Georges Perec in Pensée classée ein, ist die alphabetische Reihenfolge willkürlich, unausgesprochen und daher neutral. Objektiv gesehen ist A nicht mehr wert als B. Aber sobald es eine Reihenfolge gibt, A, B, C, D und so weiter, wird der Platz der Elemente in der Reihe mit einem Wert aufgeladen. So wird ein Film der Reihe B als schlechter als ein anderer Film angesehen. Und ein Film der Reihe Z wird als wertlos betrachtet. Es genügen 3 Elemente. A ist ausgezeichnet, B ist weniger gut, Z ist wertlos. Und der alphabetische Code, der neutral sein soll, induziert ein hierarchisches System von Werten. Oui. Donc nommer, c'est attribuer une valeur. Une valeur qui permet de comparer les choses entre elles et qui pour ça les essentialise. Or, qu'est-ce que ça veut dire essentialiser? Ça veut dire prendre une caractéristique partielle pour en faire une composante fondamentale d'une chose ou d'un être. Benennen bedeutet also einen Wert zuzuweisen. Ein Wert, der es ermöglicht, die Dinge miteinander zu vergleichen und der sie deshalb essentialisiert. Essentialisieren bedeutet, ein partielles Merkmal zu isolieren, um es zu einem grundlegenden Bestandteil einer Sache oder eines Wesens zu machen. Pour vous donner un exemple, c'est par exemple des essentialisations. Un exemple d'essentialisation, par exemple l'âme suisse, la germanité, la francité. Et vous sentez bien, c'est bien plus que d'être né en France, en Allemagne ou en Suisse. Seulement, ces idéalisations, là, évidemment, elles sont assez charmantes, mais ce sont aussi elles qui, précisément, alimentent les guerres, les pogroms, les ratonnades, les chasses aux sorcières et tous les crimes racistes et sexistes. Also, essentialisieren bedeutet, ein partielles Merkmal zu isolieren, um es zu einem grundlegenden Bestandteil einer Sache oder eines Wesens zu machen. Das ist die Bedeutung der Schweizer Seele, des Deutschtums oder des Franzosentums.
bei denen sie spüren, dass sie viel mehr sind als die Tatsache, in Frankreich, Deutschland oder in der Schweiz geboren zu sein. Nur sind diese manchmal charmanten Idealisierungen eben auch diejenigen, die Kriege, Pogrome, Rattenfängerei, Hexenverfolgungen und alle rassistischen und sexistischen Verbrechen anheizen. Et on s'aperçoit aussi, par exemple, que tous les noms du père ne se valent pas. Que certains noms de famille vous envoient à la guillotine ou dans les chambres à gaz, et que d'autres, plus normés, passent tout simplement inaperçus. So stellt man fest, dass nicht alle Namen des Vaters gleich sind. Manche Familiennamen bringen sie auf die Guillotine oder in die Gaskammern, während andere, die eher normiert sind, einfach unbemerkt bleiben. Les noms aussi se prêtent à l'essentialisation, et les essentialisations ne sont jamais neutres. En effet, toute qualité partielle, couleur de peau, genre, qui prétend définir l'entièreté d'un être, toute essentialisation a un but. Qu'il s'agisse de féminité, de maternité, de virilité, de patriotisme ou de gastronomie, toute nomination qui essentialise, toute nomination qui idéalise implique des normes dominantes. Auch Namen eignen sich zur Essentialisierung und Essentialisierungen sind nicht neutral. Denn jede Teilqualität, wie zum Beispiel Hautfarbe, Geschlecht und so weiter, die vorgibt, die Ganzheit eines Wesens zu definieren, jede Essentialisierung hat einen Zweck, verfolgt ein Ziel. Ob es sich nun um Weiblichkeit, Mutterschaft, Männlichkeit, Patriotismus oder Gastronomie handelt, jede Benennung, die essentialisiert, jede Benennung essentialisiert und jede Benennung, die idealisiert, impliziert herrschende Normen. Et de ce fait, ces normes, qui paraissent couler de source, instituent selon Laurie Lofer. Laurie Lofer, c'est une psychanalyste française qui a écrit un livre qui s'appelle Pour une psychanalyse émancipée. Et Laurie Lofer dit que ces normes instituent une vérité partagée. Or, une vérité partagée, une vérité dont tout le monde pense qu'elle doit être partagée, produit une intériorisation inconsciente de la norme. Et à partir de cette norme dominante, il devient possible de discriminer ceux qui n'en font pas partie. Diese Normen, die scheinbar aus der Luft gegriffen sind, führen laut Laurie Lofer, das ist eine französische Analytikerin, die ein Buch geschrieben hat für eine emanzipierte Psychoanalyse, also führen für Laurie Lofer eine geteilte Wahrheit ein. Eine geteilte Wahrheit, eine Wahrheit, von der jeder glaubt, dass sie geteilt werden muss, führt zu einer unbewussten Verinnerlichung der Norm. Und ausgehend von dieser vorherrschenden Norm wird es möglich, diejenigen zu diskriminieren, die nicht dazu gehören. Ein bisschen lauter. Lauter? Okay. Vielleicht auch die Tür zu machen. Bah, je peux parler plus fort. Ich kann lauter sprechen. Et ainsi, la nomination qui permet de différencier installe aussi comme naturelle la discrimination. Et donc, évidemment, la nomination comporte toujours un risque. Roland Barthes, dont vous avez peut-être entendu parler, donne par exemple l'exemple de la différenciation entre sexualité binaire et sexualité homosexuelle au XIXe siècle. Et il dit, cette façon de nommer ces sexualités comme essentiellement différentes, alors même que Freud évoquera une bisexualité humaine, eh bien cette différenciation a eu surtout pour but
d'inférioriser l'homosexualité et de glorifier la sexualité reproductive. Die Nominierung, die eine Unterscheidung ermöglicht, installiert auch die Diskriminierung als natürlich. Sie ist daher immer mit einem Risiko verbunden. Roland Barthes nennt als Beispiel die Unterscheidung zwischen binärer und homosexueller Sexualität im 19. Jahrhundert. Diese Sexualitäten als wesentlich verschieden zu benennen, obwohl Freud von einer menschlichen Bisexualität sprach, diese Differenzierung hatte vor allem den Zweck, die Homosexualität zu unterdrücken und die reproduktive Sexualität zu verherrlichen. Et pourtant, bien sûr, la différenciation est nécessaire. On le voit dans les sciences de la nature ou bien dans les sciences physiques. Et en ce qui concerne les humains, la nomination comporte toujours le risque d'un classement dépréciatif. Die Differenzierung ist jedoch notwendig, wie man in den Naturwissenschaften oder in den physikalischen Wissenschaften sehen kann. Und dennoch birgt die Benennung immer das Risiko einer abwertenden Klassifizierung. Comment? D'un classement. La nomination comporte toujours le risque d'un classement dépréciatif. Mais vous allez me dire, il faut bien quand même nommer pour atteindre la vérité. Eh bien, même dans ce domaine, l'effort de théorisation n'est pas neutre. Dans le domaine théorique, il ne suffit pas de définir une chose ou une propriété de cette chose. Il faut encore les caractériser avec un concept qui permettra de l'emporter dans la bataille, dans le combat théorique. Bon, je vous renvoie là-dessus à Bourdieu, évidemment. Ja? Nehmen wir ein anderes Beispiel, die Suche nach der Wahrheit. Selbst in diesem Bereich ist die Bemühung um Theoretisierung nicht neutral. Es reicht nicht aus, eine Sache oder eine Eigenschaft dieser Sache zu definieren. Man muss sie auch noch mit einem Begriff charakterisieren, der es ermöglicht, in der Schlacht im theoretischen Kampf den Sieg davonzutragen. Und sie verweist ja auf Bourdieu. Et devant cette nécessité de faire vrai, d'être légitime, eh bien un mot compliqué sera toujours supposé plus rigoureux et forcément plus pertinent qu'un autre. J'ai lu récemment sous la plume d'un psychanalyste la phrase suivante. Le langage constitue le trait spécifique et définitoire de l'espèce humaine. Tatsächlich ist das Definieren immer mit der Notwendigkeit verbunden, wahr zu sein, legitim zu erscheinen. Angesichts dieser Notwendigkeit wird immer davon ausgegangen, dass ein komplizierteres Wort strenger und notwendigerweise relevanter ist als ein anderes. Kürzlich las ich von einem Psychoanalytiker den folgenden Satz. Die Sprache ist das spezifische und definitorische Merkmal der menschlichen Spezies. T'as réussi à rendre définitoire? Definitorisch hat das gesagt. Hat die Maschine gesagt, la machine du langage. Quelle est la nécessité du mot définitoire ici? Aucune. Aucune si l'on s'en tient simplement à l'effort de théorisation. Also, si l'on s'en tient simplement à l'effort de vérité que constitue tout travail théorique. Mais cette nécessité devient immense si l'on considère le facteur de domination. Also, nochmal der Satz des Psychoanalytikers, den Sie las. Die Sprache ist das spezifische und definitorische Merkmal der menschlichen Spezies.
Welche Notwendigkeit besteht hier für das Wort definitorisch? Keine, wenn man sich einfach an das Bemühen um Wahrheit hält, das jede theoretische Arbeit darstellt. Diese Notwendigkeit ist jedoch immens, wenn man den Faktor der Herrschaft in Betracht zieht. Donc ce définitoire, c'est une création verbale, un néologisme, et pour la compréhension, on n'a pas besoin de ce néologisme. Il suffit de dire que le langage définit l'homme, ou que le langage est le propre de l'homme. Mais par rapport à l'enjeu qui est de s'imposer en tant que psychanalyste expert, définitoire l'emporte incontestablement sur le verbe banal définir. Il s'agit ici d'une persuasion clandestine, persuasion indirecte qui tient plus à l'effet du sens qu'au sens lui-même. Also, nochmal. Welche Notwendigkeit besteht hier für das Wort definitorisch? Keine, wenn man sich einfach an das Bemühen um Wahrheit hält, das jede theoretische Arbeit darstellt. Diese Notwendigkeit ist jedoch immens, wenn man den Faktor der Herrschaft in Betracht zieht. Definitorisch ist nämlich eine Wortschöpfung, ein Neologismus. Für das Verständnis ist der Neologismus definitorisch nicht erforderlich. Es genügt zu sagen, dass die Sprache dem Menschen eigen ist oder dass die Sprache den Menschen definiert. Aber in Bezug auf die Herausforderung, sich als fachkundiger Psychoanalytiker zu etablieren, ist definitorisch dem banalen Verb definieren zweifellos überlegen. Es handelt sich hier um eine heimliche Überredung, eine indirekte Überredung, die mehr auf die Wirkung der Bedeutung als auf die Bedeutung selbst zurückzuführen ist. Solche heimlichen Überredungen finden sich in vielen politischen Botschaften. Dans le même ordre d'idée, lorsque vous utilisez le terme Verneuilung, surtout si vous l'utilisez devant un public français, sans le traduire, vous évoquez évidemment le concept de négation ou de dénégation, c'est sûr. Mais en même temps, vous faites passer une valeur, à savoir que vous connaissez Freud à fond. Et donc, que vous maîtrisez l'allemand, la langue de la psychanalyse, que vous connaissez les deux tellement bien qu'il est parfaitement superflu de traduire l'expression allemande pour les happy few que représente votre public. Wenn Sie im selben Vorstellungsbereich den Begriff Verneinung verwenden, also jetzt Verneinung, das deutsche Wort im Französischen, insbesondere wenn wir ihn vor einem französischen Publikum ohne Übersetzung verwenden, rufen Sie zwar das Konzept der Negation oder Verleugnung hervor, aber gleichzeitig vermitteln Sie einen Wert, nämlich, dass Sie Freud in- und auswendig kennen. Und damit auch, dass Sie Deutsch, die Sprache der Psychoanalyse, beherrschen. Dass Sie beides so gut kennen, dass es völlig überflüssig ist, den deutschen Ausdruck für die Happy Few, die glücklichen wenigen müsste man sagen hier, die Ihr Publikum darstellt, zu übersetzen. Un public? T'es là? Un public? Ok. Et quelle est là, ici, la persuasion clandestine sur laquelle s'appuie en réalité ce discours de maître? Ne pas traduire Verneuilung, mais évidemment, ici, c'est pas de jeu parce que tout le monde parle allemand, mais... mais en tous les cas, pour des Français, ne pas traduire Verneuilung, ça oblige les ignorants à aller chercher la traduction. Et discrètement, cela incite les mêmes ignorants à penser que la psychanalyse est vraiment une science très difficile. Ce qui n'est pas faux. Was ist hier die heimliche Überredung, auf die sich in Wirklichkeit jeder Herrendiskurs stützt? Die Nichtübersetzung von Verneinung, hier natürlich sind sie alle Germanisten, also funktioniert das weniger,
Die Nichtübersetzung von Verneinung zwingt die Unwissenden nach der Übersetzung zu suchen und verleitet die Unwissenden diskret dazu zu glauben, dass die Psychoanalyse wirklich eine schwierige Wissenschaft ist. Ainsi s'insinue discrètement, clandestinement, l'idée que si la psychanalyse est si difficile, alors il existe forcément une hiérarchie entre ces porte-paroles, qui sont eux des grands hommes, et le commun des mortels. Bon, je caricature un petit peu, mais j'espère au moins vous faire sourire. Les grandes femmes. Hein. Quoi? Quand tu dis grands hommes, évidemment, tu inclus les femmes. Hein, dans... Ben oui, Les parce grandes que le femmes. langage est fait de telle façon que les hommes sont des mais femmes. en français, il y a le neutre. Donc, c'est bon, t'as raison. Vas-y. C'est toi qui as raison. So schleicht sich diskret und heimlich die Idee ein, dass, wenn die Psychoanalyse so schwierig ist, es zwangsläufig eine Hierarchie zwischen ihren Sprechern gibt, die ihrerseits große Männer sind, und den gewöhnlichen Sterblichen. Ich karikiere hier ein wenig, aber ich hoffe, dass Sie ein wenig schmunzeln werden. Der theoretische Bereich ist wie jeder andere Bereich ein Ort, an dem die Herrschaft durch Benennung ausgeübt wird. Certains d'entre vous pourront m'objecter que Freud et Lacan ont déjà souligné le caractère trompeur du langage. Freud avec l'anecdote de Lemden et de Cracovie, et Lacan avec le well aliénant et le discours du maître. Seulement Lacan sépare la nomination de sa valeur de domination. Il sépare la signification, toujours pour lui, du côté de l'imaginaire, de la nomination, c'est-à-dire du signifiant idéalement pur. Einige von Ihnen werden mir vielleicht entgegenhalten, dass Freud und Lacan bereits auf den trügerischen Charakter der Sprache hingewiesen haben. Freud mit der Anekdote von Lemberg und Krakau, Lacan mit dem Well der Alienation, Entfremdung und der Rede des Diskurses des Herrn. Nur Lacan trennt die Benennung von ihrem Herrschaftswert. Er trennt die Bedeutung, die für ihn immer auf der Seite des Imaginären liegt, von der Benennung, das heißt von dem Signifikanten. Et ce que j'essaye de vous faire voir, c'est qu'on ne peut pas séparer un signifiant de son sens. Ce sont les deux faces inséparables de la même feuille de métal. Et c'est ce qui fait parfois qu'un auteur, pourtant aussi averti que Lacan, n'a pas toujours conscience de l'effet naturalisant des normes culturelles que véhicule son propre langage. Also was ich versuche, Sie sehen zu lassen, ist, dass man einen Signifikanten nicht von seinem Sinn trennen kann. Sie sind beide untrennbar, die untrennbaren Seiten derselben Medaille. Und das ist es, was manchmal dazu führt, dass ein so versierter Autor wie Lacan sich nicht immer der naturalisierenden Wirkung der kulturellen Normen bewusst ist, die seine eigene Sprache vermittelt. Et je vais vous en donner un exemple. Dans le séminaire sur les psychoses, Lacan souhaite faire sentir à son public qu'un signifiant fait entendre quelque chose pour lequel, dit-il, nous n'avons pas d'autre terme que l'être. Et Lacan illustre son propos en faisant référence à la paix du soir. Ich gebe Ihnen ein Beispiel. Im Seminar über Psychose machte Lacan sein Publikum spüren lassen, dass ein Signifikant, in Anführungszeichen, etwas hören lässt, für das wir keinen anderen Begriff haben als das Sein. Ende des Zitats. Wie bitte? La lettre. L'être. La lettre. L'être au monde. Der Buchstabe eigentlich. La Ne? lettre, ah, ok. Das ist falsch übersetzt. Das Sein. L'être,
Être, comme le verbe être. Être, Le verbe être. Als das Sein, ja. Pas une lettre, hein. To be, to be. Oui. Das Sein. Mais signifiant, il a une existence, dit-il. Aber die Lettre ist auch nicht weit. Quoi? La lettre n'est pas très loin dans le signifiant. Oui, mais enfin là, il parlait de l'être. Das ist eigentlich das Wesen, ne? Das Sein, das Wesen. Und Lacan veranschaulicht seine Aussage, indem er sich auf den Abendfrieden bezieht. Alors, évidemment, c'est dommage que je ne parle pas l'allemand, mais la paix du soir, ça a un sens très particulier en français. Alors, je continue. Je cite Lacan là. Quiconque a une vie affective normale, dit Lacan, c'est que la paix du soir, c'est quelque chose qui existe. La paix du soir, ce n'est pas simplement un phénomène comme le déclin du jour ou l'atténuation des passions. Il y a dans la paix du soir une présence. C'est une formulation pacifiante, dit Lacan. Quelque chose qui nous vient du dehors, de ce par quoi, à la limite, le monde nous parle. Jeder, also das ist jetzt wieder ein Zitat von Lacan, jeder, der ein normales Gefühlsleben hat, weiß, dass dies, also der Abendfrieden, etwas ist, das existiert, sagt Lacan, schreibt Lacan. Der Abendfrieden ist nicht einfach ein Phänomen wie der Rückgang, also nicht der Rückgang, der Untergang des Tages, das Enden des Tages und das Abflauen der Leidenschaften. Es gibt, sagt er, im Abendfrieden eine Präsenz. Dann fügt er hinzu, der Frieden des Abends ist eine friedensstiftende Formulierung. Dieses Sprachwesen, Zitat, neigt dazu, sich uns zu präsentieren, begleitet von dieser unbestimmten, friedensstiftenden Formulierung, die von außen kommt, von dort, wo die Welt letztlich zu uns spricht. Et c'est là que les choses se compliquent. Parce que, à la vérité, l'expression est pacifiante pour qui? Lorsque j'ai cherché l'expression, la paix du soir, sur Wikipédia, je l'ai trouvée associée à des chants qui font référence à Dieu et au Créateur. La paix du soir, un chant scout, ou bien une prière, la paix du soir vient dans nos cœurs, comme un encens que ma prière monte vers toi, Seigneur, etc. Und hier werden die Dinge kompliziert, denn in Wahrheit ist der Ausdruck friedensstiftend für wen? Als ich den Ausdruck Abendfrieden auf Wikipedia nachschlug, fand ich ihn in Verbindung mit Liedern, die sich auf Gott oder auf den Schöpfer beziehen. Der Abendfrieden von Raymond Faux, keine Ahnung, oder der Abendfrieden, ein Pfadfinderlied. Und dann ein Gedicht, also ein anderes Zitat, der Abendfrieden kommt in unsere Herzen wie ein Weihrauch, möge mein Gebet zu dir aufsteigen, Herr. Donc cet effet pacifiant bénéficie en réalité du renvoi de la à une autre signification dont elle tire son effet et qui est l'univers religieux catholique. Cet aspect n'est pas abordé dans l'analyse de Lacan. Oui, continue. Oui. Cet aspect n'est pas abordé dans l'analyse de Lacan qui s'adresse à des auditeurs qui partagent globalement la même culture que lui. Mais l'effet pacifiant de la paix du soir n'est pas universellement partagé. Pour certains, cette imprégnation de religiosité catholique peut produire un sentiment d'étrangeté, un sentiment de confusion ou même un mal-être indéfinissable.
Die friedensstiftende Wirkung des Ausdrucks profitiert in Wirklichkeit von dem Verweis auf eine andere Bedeutung, von der er seine Wirkung ableitet. Diese andere Bedeutung ist jedoch die der religiösen Welt, insbesondere der katholischen Religion. Dieser Aspekt wird in Lacans Analyse nicht angesprochen, da er sich an Zuhörer wendet, die im Großen und Ganzen die gleiche Kultur wie er haben. Die friedensstiftende Wirkung von dem Abendfrieden wird jedoch nicht universell geteilt. Bei manchen kann diese Prägung durch katholische Religiosität ein Gefühl der Fremdheit, ein Gefühl der Verwirrung oder ein undefinierbares Unbehagen erzeugen. Et c'est pour ça qu'il me semble qu'il faut s'intéresser à l'effet du sens dans le sens même. Pourquoi? Eh bien parce qu'une expression, comme la paix du soir, qui est présentée comme universellement pacifiante, peut être identifiée par certains à un objet imaginairement rejetant. Pourquoi? Parce qu'à travers l'effet parasite de cette expression, passe clandestinement la norme culturelle dominante du catholicisme. Wir müssen uns daher mit der Wirkung des Sinns im Sinn selbst beschäftigen. Warum ist das so? Nun, weil ein Ausdruck wie Abendfrieden, der als universell friedensstiftend dargestellt wird, mit einem phantasmatisch imaginär abstoßenden Objekt identifiziert werden kann. Denn durch die parasitäre Wirkung dieses Ausdrucks wird eine dominante kulturelle Norm eingeschmuggelt. Das heißt der Katholizismus. C'est une norme que l'auditeur subit, même si elle ne lui correspond pas. Une norme dont l'auteur n'a lui-même pas toujours conscience. Alors évidemment, cette expression, la paix du soir, paraît assez bénin, sans caractère de gravité, mais l'inconscience que nous avons à véhiculer à notre insu des normes idéalisantes et notre tendance à les faire passer pour naturelles alors qu'elles servent au maintien d'un ordre social ou d'une classe n'est pas sans danger. Eine Norm, der Hörer unterliegt, auch wenn sie ihm nicht entspricht. Eine Norm, derer sich der Autor selbst nicht immer bewusst ist. Natürlich erscheint hier eine Benennung wie Abendfrieden recht harmlos, aber die Unbewusstheit, mit der wir idealisierende Normen unwissentlich weitertragen, unsere Tendenz, diese Normen als natürlich erscheinen zu lassen, obwohl sie der Aufrechterhaltung einer sozialen Ordnung oder einer Klasse dienen, ist nicht ohne Gefahr. Car nous savons tous que la conscience peut être bernée, trompée par cette apparence de naturalité, sans que l'inconscient le soit. La blessure narcissique, confusément perçue par le sujet, peut proliférer dans le secret de l'inconscient et chercher à se soulager dans le déni, dans les revendications identitaires, dans les passages à l'acte violent, ou même peut reconduire un clivage entre bon et mauvais. Le bon serait alors le langage connu, familier, voire même communautaire du sujet, et le mauvais attribué à toute forme d'acculturation plus large. Denn wir alle wissen, dass das Bewusstsein durch diesen Anschein von Natürlichkeit getäuscht werden kann, ohne dass das Unbewusste getäuscht wird. Die narzisstische Verletzung, die vom Betroffenen verwirrt wahrgenommen wird, kann im Geheimen des Unbewussten wuchern und sich durch Verleugnung, Identitätsansprüche, Gewaltakte zu entlasten suchen oder sogar die Spaltung zwischen Gut und Schlecht wieder aufleben lassen. Gut wäre dann die bekannte, vertraute, ja sogar gemeinschaftliche Sprache des Betroffenen und schlecht wäre jede Form von
würde jeder Form von umfassenderer Alkulturation zugeschrieben. Et un tel clivage pourrait même fragiliser l'acquisition déjà réalisée ou en cours de la symbolisation. Sauf que, il faut bien voir que ce repli identitaire, du moins dans l'interprétation que je vous propose, est second et non pas premier. Je crois que le repli identitaire résulte de discriminations langagères qui perdurent dans le langage, bien après des faits. Par exemple, bien après la fin de l'esclavage. Le colonialisme perdure bien après la fin du colonialisme. Il perdure dans les discours, et cela pendant 2, voire 3 générations. Et il me semble que ceux qui se moquent gentiment des blessures des gens qui revendiquent leurs stigmates, les wokistes pour ne pas les nommer, pourraient bien y penser. Bon, je m'arrête là parce qu'il faut bien s'arrêter, mais il y a encore sur ce sujet, je suppose, beaucoup de choses à dire. Tu peux donner des exemples, par exemple, justement La traduction. Diese Spaltung könnte den bereits erfolgten oder noch bestehenden Erwerb der Symbolisierung schwächen. Nur ist dieser identitäre Rückzug, zumindest in der Interpretation, die ich Ihnen vorschlage, nicht zweitrangig, sondern sekundär. Dieser identitäre Rückzug resultiert, wie mir scheint, aus sprachlichen Diskriminierungen, die fortbestehen. Sie bestehen zum Beispiel noch lange nach dem Ende der Sklaverei fort. Der Kolonialismus hält in den Diskursen noch lange nach dem Ende des Kolonialismus an, und das mindestens 3 oder sogar 4 Generationen lang. Und sie hat dann hinzugefügt, dass die Leute, die Wokisten, sich darauf besinnen sollten. Und jetzt muss sie aufhören, weil Zeit ist. Okay, merci beaucoup. Wir fahren fort mit einem zweiten Vortrag, der nochmals weit diese ganze Frage des, sagen wir mal, Phallozentrismus diskutiert. Der ganze Frage, welche Notwendigkeit gibt es für Begriffe wie Kastration und Phallus. Das ist der Vortrag von Max Kleiner, auch er Psychoanalytiker in Süddeutschland, Supervisor, schon seit Jahren auch in unserem Projekt dabei. On continue dans le contexte de la question, qu'est-ce que la signification dans la clinique pour des termes comme phallus ou castration. On continue avec l'intervention de Max sur phallus, langage et castration. Ich möchte beginnen mit einem Zitat von Slavoj Žižek. Die Sexualität ist kein Mysterium im Sinne eines undurchdringlichen Rätsels für uns. Vielmehr ist sie ein Rätsel für sich selbst, das Rätsel des Begehrens, dessen, was der andere von mir will. Donc, je vais commencer par une citation de Slavoj Žižek. La sexualité n'est pas un mystère au sens d'une énigme impénétrable pour nous. Elle est plutôt une énigme pour elle-même, l'énigme du désir, de ce que l'autre veut de moi. Als Kind hörte ich, wie meine Großmutter zu einer Nachbarin, die ihren kleinen Sohn an der Hand hatte, sagte, der weiß noch nicht, dass es zweierlei Menschen gibt. Dieser Junge war vermutlich jünger als ich. Ich muss etwa 3 oder 4 Jahre alt gewesen sein. Und in diesem Moment fühlte ich mich ein bisschen erwachsen. Denn ich wusste das mit den 2 Arten von Menschen. Es hatte irgendwie mit dem Pillermann zu tun, aber auch damit, wer Hosen und Hemden trug und wer Röckchen und Kleidchen tragen durfte. Letzteres schien mir damals klar erstrebenswerter und das eindeutig bessere Los zu sein,
Man könnte hier von einem Kleidchenneid sprechen. Kleidchenneid. Enfant, j'ai entendu ma grand-mère dire à une voisine qui tenait son jeune fils par la main: il ne sait pas encore qu'il y a deux sortes de personnes. Ce garçon était probablement plus jeune que moi. Je vais avoir 3 ou 4 ans. À ce moment-là, je me suis sentie un peu adulte, car je savais pour les deux sortes de personnes. Cela avait un rapport avec le faire pipi, mais aussi avec qui portait des pantalons et des chemises, et qui avait le droit de porter des jupes et des petites robes. Ce dernier point me semblait alors clairement plus souhaitable et représentait un meilleur sort. C'était une sorte d'envie de petite robe. Ouais. Ich wusste nicht nur, wie die Welt aufgeteilt ist, nämlich in männlich und weiblich, sondern mit diesem Wissen war ich zugleich unterschieden von denen, die es noch nicht wissen. Ich wusste Bescheid. Ich war auf der Seite der Großen. Der Nachbarsjunge befand sich noch im Dunkel des Nichtwissens, im Undifferenzierten. Man könnte fast sagen im Limbus. Fast zugleich mit der Geschlechtsdifferenz entfaltete sich eine andere Differenz, eine zwischen Wissenden und Nichtwissenden, zwischen Mensch und noch nicht Mensch, zwischen einem Subjekt der Sprache und einem tumben Toren, wie im Parsival. Non seulement je savais comment le monde était divisé, à savoir en masculin et en féminin, mais ce savoir me distinguait également de ceux qui ne savaient pas encore. Je savais, j'étais du côté des grands. Le garçon voisin se trouvait encore dans l'obscurité et l'ignorance, dans l'indifférencié, on pourrait presque dire dans les limbes. Presque en même temps que la différence des genres, une autre différence se déployait, celle entre ceux qui savent et ceux qui ne savent pas, entre l'humain et celui qui n'est pas encore humain, entre un sujet du langage et un fou stupide. Citation de Perceval. Das Beispiel macht vielleicht deutlich, dass es sich bei der Geschlechtsdifferenz nicht nur um eine Differenz zwischen den beiden Geschlechtern handelt. Sie ist nicht eine Geschlechterdifferenz, sondern eine Geschlechtsdifferenz. Eine Differenz, die viel grundlegender ist und die sich auf dem Gebiet von Geschlechtlichkeit, Genießen und Sprache manifestiert, wie ich im Folgenden gern zeigen möchte. Cet exemple montre clairement que la différence sexuelle n'est pas seulement une différence entre les deux genres. Il ne s'agit pas d'une différence de genre, mais d'une différence sexuelle, une différence bien plus fondamentale qui se manifeste dans le domaine de la sexualité, de la jouissance et du langage, comme j'aimerais le montrer dans ce qui suit. Die grundlegende Differenz der menschlichen Existenz lässt sich so ausdrücken: Das volle Genießen ist unmöglich. In Freudschen Termini, es gibt keine vollständige Triebbefriedigung, denn diese würde den Tod bedeuten. La différence fondamentale de l'existence humaine peut être exprimée ainsi: la pleine jouissance est impossible. En termes freudiens, il n'y a pas de satisfaction pulsionnelle complète, car cela signifierait la mort. Die eine Grenze für das Genießen ist das Lustprinzip. Es besagt, dass nur die Art von libidinöser Befriedigung zugelassen ist, die nicht zugleich Unlust auslöst. Wie Freud betonte, ist das Lustprinzip eigentlich ein Lust-Unlust-Prinzip. Damit wird jedes Genießen ausgegrenzt, das nicht dieser Art von Homöostase unterworfen ist, wie etwa die Lust am Schmerz oder an der Spannung. Genießen bedeutet in diesem Zusammenhang so etwas wie Überschreitung und Exzess. Das Feld des Genießens ist damit umfassender als das der Lust. Es kann Angst und Schmerz mit einschließen. L'une des limites de la jouissance est le principe de plaisir. Il signifie que seul le type de satisfaction libidinale qui ne provoque pas en même temps de déplaisir est autorisé. Comme Freud l'a souligné, le principe de plaisir est en fait un principe de plaisir de déplaisir. Cela exclut tout plaisir qui n'est pas soumis à ce type d'homéostasie, comme le plaisir de la douleur ou de la tension. Dans ce contexte, jouir signifie quelque chose comme le dépassement et l'excès.
Le champ de la jouissance est donc plus vaste que celui du plaisir. Il peut inclure la peur et la douleur. Neben der quasi organischen Begrenzung des Genießens durch das Lust-Unlust-Prinzip gibt es eine weitere Grenze, die dadurch gegeben ist, dass die menschliche Psyche keinen direkten und unmittelbaren Zugang zum eigenen Erleben hat, sondern in einer Welt der Zeichen lebt. Alles, was an Eindrücken und Reizen auf uns zukommt, muss durch das Gitter der Symbolisierung hindurch. Dieses Symbolische, das man auch die Sprache oder die Struktur nennen kann, stellt also eine Art Filter für das Genießen dar. Dieser Umstand ist es, den manche als symbolische Kastration bezeichnen. Outre la limitation quasi organique de la jouissance par le principe de plaisir, il existe une autre limite donnée par le fait que le psychisme humain n'a pas d'accès direct et immédiat à sa propre expérience, mais vit dans un monde de signes. Tout ce qui vient à nous en termes d'impression et de stimuli doit passer par la grille de la symbolisation. Ce symbolique, que l'on peut aussi appeler le langage ou la structure, constitue donc une sorte de filtre pour la jouissance. C'est cela que certains appellent la castration symbolique. Die Begrenzung des Genießens durch die Sprache ist in erster Linie eine Unmöglichkeit. Für ein jedes Wesen, das durch die Sprache oder, wie Freud sagen würde, durch die Kultur bestimmt ist es unmöglich, vollständig und unbegrenzt zu genießen. La limitation de la jouissance par le langage est avant tout une impossibilité. Pour tout être déterminé par le langage, ou, comme dirait Freud, par la culture, il est impossible de jouir pleinement et indéfiniment. Diese pure Unmöglichkeit ist aber scheinbar nicht auszuhalten. Und deshalb haben die Menschen angefangen, sich Geschichten zu erzählen. Eine davon ist der Freudsche Mythos vom Urvater und vom Ödipus. Er ersetzt die Unmöglichkeit durch ein Verbot. Statt einzugestehen, dass das vollumfängliche sexuelle Genießen nicht möglich ist, tritt die Vorstellung auf den Plan, dass es einen gibt, der sie alle, nämlich alle Frauen, hat. Und der dieses volle Genießen zugleich allen anderen, nämlich den anderen Männern, verweigert und verbietet. Die Frauen sind Privateigentum des Urvaters. Die Konsequenz ist bekannt. Der Tyrann muss getötet werden, damit wäre das Hindernis beseitigt und alle Männer können alle Frauen genießen. Natürlich, wir sind immer noch in der Erzählung, funktioniert das nicht. Es können nicht alle Männer alle Frauen haben, einmal abgesehen davon, dass die Frauen bisher nicht gefragt worden sind. Aber es kann jeder Mann seine Frau haben, vielleicht auch mehrere. Jedenfalls muss es eine Regel geben, ein Gesetz muss eingeführt werden. Für Freud ist das die Entstehung der Kultur. Vielleicht passiert das mal. Donc, cette impossibilité pure et simple est apparemment insupportable. C'est pourquoi les gens ont commencé à se raconter des histoires. L'une d'entre elles est le mythe freudien du père originel et de l'Édipe. Il remplace l'impossibilité par une interdiction. Au lieu d'admettre que la jouissance sexuelle totale n'est pas possible, on imagine qu'il y a quelqu'un qui les a toutes, c'est-à-dire toutes les femmes, et qui refuse et interdit en même temps cette jouissance totale à tous les autres, c'est-à-dire aux autres hommes. Les femmes sont la propriété privée du père originel. La conséquence est connue, le tyran doit être tué, l'obstacle serait ainsi levé, et tous les hommes pourraient jouir de toutes les femmes. Bien sûr, nous sommes toujours dans la narration, cela ne fonctionne pas. Tous les hommes ne peuvent pas avoir toutes les femmes, sans compter que les femmes n'ont pas été consultées jusqu'à présent. Mais chaque homme, ça va là? Non, Mais chaque homme peut avoir sa femme, peut-être même plusieurs. En tout cas, il doit y avoir une règle, une loi doit être introduite. Pour Freud, c'est l'émergence de la culture. Lacan formuliert es in Begriffen der Logik. Damit es universelle Gültigkeit geben kann, damit es also Gesetz und Kultur gibt, muss es eine Ausnahmeposition geben, von der aus das Gesetz gegeben wird. Anders ausgedrückt, der Gesetzgeber steht selbst außerhalb des Gesetzes. Oder Gott ist nicht Teil seiner Schöpfung. Diese Position ist rein fiktiv, aber notwendig, zumindest für diese Art von Erzählung.
Eine Parodie des Prinzips der Ausnahme, wie hier dargestellt, kann man in Dostojewskis Raskolnikow sehen. Raskolnikow, der erkannt hat, also in Schuld und Sühne, Verbrechen und Strafe, ist auch übersetzt. Raskolnikow, der erkannt hat, dass ein großer Mann und Gesetzgeber wie Napoleon außerhalb des Gesetzes stand und dass man ihn sogar als Verbrecher und Massenmörder bezeichnen könnte, und der daraus jedoch den Umkehrschluss zog und glaubte, es genügte, ein Verbrechen zu begehen und zum Mörder zu werden, um damit dann auch ein großer Mann zu sein. Lacan le formule en termes de logique. Pour qu'il y ait une validité universelle, pour qu'il y ait donc loi et culture, il faut qu'il y ait une position d'exception à partir de laquelle la loi est donnée. En d'autres termes, le législateur est lui-même en dehors de la loi. Dieu ne fait pas partie de sa création. Cette position est purement fictive, mais nécessaire, du moins pour ce type de narration. On peut voir une parodie du principe de l'exception dans le Raskolnikov de Dostoïevski. Qui a reconnu un grand homme et législateur comme Napoléon était en dehors de la loi et pouvait même être qualifié de criminel et de meurtrier de masse, mais qui en a tiré la conclusion inverse et a cru qu'il suffisait de commettre un crime et de devenir un meurtrier pour être ainsi également un grand homme. Die Funktion der Ausnahme wird auch als Vaterfunktion bezeichnet, da es üblicherweise der Vater ist, der, zumindest in der ödipalen Erzählung, an die Ausnahmeposition gestellt wird. Lacan nennt die Vaterfunktion Name des Vaters, da für ihn diese Funktion vor allem die der Benennung ist, die Zuweisung der Signifikanten. Der Name des Vaters ist ein fiktiver Ort der Benennung, eine Art Ursprung der Signifikantenordnung, an dem so etwas wie Hauptsignifikanten entstehen, die den ganzen Rest der Signifikanten strukturieren und orientieren. Diese Haupt- oder Meistersignifikanten vergleicht Lacan in seinem Seminar über die Psychosen mit Hauptstraßen. Man kann sich zwar auch auf kleinen Wegen und Pfaden durchschlagen und gelangt auch irgendwo hin, aber sobald man auf eine Hauptstraße gelangt, weiß man einigermaßen, wo man ist und wo es lang geht. Man muss nur noch entscheiden, ob man dann nach rechts oder nach links läuft. Ein solcher Hauptsignifikant ist der Phallus, dessen Benennung recht klar ersichtlich macht, dass er aus dem mythischen Umfeld von Urvater und Ödipus stammt. Wenn Lacan in seiner Schrift über die Bedeutung des Phallus allerdings so weit geht, den Phallus als den einen und einzigen Ausnahmesignifikanten auf den Schild zu heben, den Signifikanten, der, Zitat, dazu bestimmt ist, die Signifikatseffekte in ihrer Gesamtheit zu bezeichnen, Zitat Ende, dann orientiert er damit seine Theorie in einer Art Zentralperspektive, die den Vorwurf des Phallozentrismus nicht mehr unberechtigt erscheinen lässt. La fonction d'exception est également appelée fonction paternelle, car c'est généralement le père qui est placé en position d'exception dans le récit oedipien. Lacan appelle la fonction paternelle nom du père, car pour lui cette fonction est avant tout celle de la nomination, de l'attribution de signifiants. Le nom du père est un lieu fictif de nomination, une sorte d'origine de l'ordre des signifiants, où émergent des sortes de signifiants majeurs qui structurent et orientent tout le reste des signifiants. Ces signifiants principaux ou maîtres, Lacan les compare dans son séminaire sur les psychoses à des routes principales. On peut certes emprunter de petits chemins et des sentiers et arriver quelque part, mais dès qu'on arrive sur la route principale, on sait à peu près où l'on est et où l'on va. Il suffit de décider si l'on va à droite ou à gauche. Un tel signifiant principal est le phallus, dont la dénomination a fait apparaître assez clairement qu'il provient de l'environnement mythique du père originel et de l'Œdipe. Lorsque Lacan, dans son écrit sur la signification du phallus, va jusqu'à faire du phallus le seul et unique signifiant d'exception, le signifiant, citation, destiné à désigner les effets de signifier dans leur totalité, fin de citation, il oriente ainsi sa théorie dans une sorte de perspective centrale qui ne rend pas injustifié le reproche de phallocentrisme.
Aber worum geht es eigentlich bei dieser Hervorbringung von zentralen Signifikanten durch den Namen des Vaters? Wie die Metapher von der Hauptstraße zeigt, geht es um Orientierung, um Ordnung, Reduktion von Chaos und darum, Schneisen in das Gestrüpp eines wild wuchernden, signifikanten Geflechtes zu schlagen. Am Beispiel des signifikanten Phallus: Sobald man sich an ihm orientiert, gibt es nur noch die Frage nach der Richtung. Mit 2 Antwortmöglichkeiten: Gehe ich nach rechts oder gehe ich nach links? Habe ich einen oder habe ich keinen? Bin ich schon kastriert oder droht mir das erst noch? Will ich Phallus sein oder will ich ihn haben? Kurz gesagt, ich stehe vor einem Entweder-Oder. Mais de quoi s'agit-il réellement dans cette production de signifiants centraux par le nom du Père? Comme le montre la métaphore de la route principale, il s'agit de s'orienter, de mettre de l'ordre, de réduire le chaos et de tracer des voies dans des broussailles d'un réseau de signifiants qui prolifèrent de manière sauvage. Prenons l'exemple du signifiant phallus. Dès que l'on s'oriente vers lui, il n'y a plus la question de la direction avec 2 réponses possibles. Est-ce que je vais à droite ou est-ce que je vais à gauche? Est-ce que j'en ai un ou est-ce que je n'en ai pas? Suis-je déjà castré ou est-ce que cela menace encore? Est-ce que je vais être le phallus ou est-ce que je veux l'avoir? En bref, je suis confronté à un ou bien. Aber wozu brauche ich diese Reduktion der Möglichkeiten und diese Art von Ordnung? In dem genannten Seminar über die Psychosen ist die Antwort die: Ohne die Hauptsignifikanten gibt es keine festen Bedeutungen, keine Stepppunkte, durch welche die Signifikanten mit dem Bereich der Signifikate verbunden sind. Vielleicht kurz, das bezieht sich auf die Vorstellung von Saussure aus der Linguistik, dass es 2 Ebenen gibt, nämlich die Ebene der Signifikanten, die Ebene der Signifikate, die selbst in sich fließend sind, und die Stepppunkte werden dann sozusagen die Orte, wo von einer Ebene auf die andere durchgestochen wird und das zusammengesteppt wird, wie eine Matratze, ist es ungefähr vorzustellen. Donc Max se réfère à Saussure, de Saussure, avec les signifiants insignifiés, comme 2 couches pratiquement, où il y a des points de relation entre les 2 couches, des points de capiton. Je cite ce que tu viens de lire. Donc, mais pourquoi ai-je besoin de cette réduction des possibilités et de cette sorte d'ordre? Dans le séminaire précité sur la psychose, la réponse est la suivante. Sans les principaux signifiants, il n'y a pas de signification fixe, mais des points de capiton par lesquels les signifiants sont reliés au domaine des signifiés. Also wenn es diese festen Bedeutungen nicht gäbe, dann das Subjekt würde damit seinen Halt in der Welt verlieren und in die Psychose abdriften. Die Hauptsignifikanten sind dafür verantwortlich, was man lacanianisch als die Konsistenz des großen Anderen bezeichnet oder als Konsistenz der symbolischen, der sprachlichen Ordnung. Dabei wird im Verlauf der Lacanischen Lehre immer deutlicher, dass es eine solche Konsistenz des Symbolischen nur scheinbar gibt. Letzten Endes ist die symbolische Ordnung in ihrem Kern selbstlöchrig, wie es sich sogar für das Feld der Mathematik erwiesen hat, also wie es Gödel und anderem gezeigt hat. Okay. Donc il n'y a pas de signification fixe, pas de point de capiton par lesquels les signifiants sont reliés au domaine des signifiés. Le sujet perdrait ainsi son appui dans le monde et dériverait vers la psychose. Les signifiants principaux sont donc responsables de ce que l'on peut appeler lacaniennement la consistance du grand autre ou la consistance de l'ordre symbolique. Ce faisant, il devient de plus en plus clair au cours de l'enseignement de Lacan qu'une telle consistance du symbolique n'existe que comme semblant. En fin de compte, l'ordre symbolique est lui-même troué dans son noyau, comme cela a été prouvé dans le domaine des mathématiques par Gödel. Dabei ist es sehr interessant zu sehen, welche Gestalt die Inkonsistenz in der Mathematik annimmt, denn es ist letztlich dieselbe, wie sie in der Formulierung der geschlechtlichen Differenz in der Psychoanalyse erscheint. Nämlich ein symbolisches Feld ist entweder unvollständig
oder es birgt eine Widersprüchlichkeit in sich. Anders gesagt, wenn es konsistent, das heißt widerspruchsfrei sein soll, dann muss es eine Ausnahme geben, das heißt, es ist nicht vollständig. Und mit der Ausnahme taucht zugleich das Entweder-Oder auf. Es gibt einen, der nicht der Kastration unterworfen ist, alle anderen schon. Einen, der sie alle kriegt, alle anderen kriegen keine, etc. Auch die Zuweisung der legitimen Objekte fürs Genießen läuft über diese Logik. Du kannst alle haben, außer die Mutter. Wie an diesen Beispielen ersichtlich wird, ist die Regel nur für die männliche Seite klar ausformuliert. Das heißt, dass letztlich der Geschlechtsunterschied selbst einer Form von Dualität unterliegt, mit der nur der Mann klar und konsistent definiert ist, während für die weibliche Seite nur ein Außerhalb und Anderssein übrig bleibt. Auch Lacan bleibt an diesem Punkt stehen, wenn er von der Nichtexistenz der Frau spricht oder davon, die Frauen seien nicht ganz der phallischen Ordnung unterworfen, oder wenn er behauptet, die Frauen hätten zwar einen besseren Zugang zum Genießen, könnten aber nicht darüber sprechen. Donc à cet égard, il est très intéressant de voir quelle forme prend l'inconsistance dans les mathématiques, car c'est finalement la même que celle qui apparaît dans la formulation de la différence sexuelle en psychanalyse. Un champ symbolique est soit incomplet, soit il recèle une contradiction en lui. En d'autres termes, s'il doit être cohérent, c'est-à-dire sans contradiction, il doit y avoir une exception. Et avec l'exception apparaît en même temps le ou bien, hein? Qu'est-ce que je dis? Le ou bien, voilà. Il y a quelqu'un qui n'est pas, un qui n'est pas soumis à la castration, tous les autres le sont. Un qui les obtient tous, tous les autres n'en obtiennent pas, etc. L'attribution des objets légitimes pour la jouissance passe également par cette logique. Tu peux les avoir tous sauf la mère. Comme on peut le voir dans ces exemples, cette règle n'est clairement formulée que pour le côté masculin. Cela signifie qu'en fin de compte, la différence sexuelle elle-même est soumise à une forme de dualité dans laquelle seul l'homme est clairement et conséquemment défini, tandis que pour le côté féminin, il ne reste qu'un dehors et une altérité. Lacan s'arrête également à ce point lorsqu'il parle de l'inexistence de la femme, ou que les femmes ne sont pas entièrement soumises à l'ordre phallique, ou lorsqu'il affirme que les femmes ont certes un meilleur accès à la jouissance, mais qu'elles ne peuvent pas en parler. Was ist von der Behauptung zu halten, dass die Frauen bzw. die weibliche Seite der Sexuierung nicht ganz der phallischen Funktion unterworfen seien? In dieser Formulierung, nicht ganz unterworfen zu sein, lässt sich ja auch das Versprechen einer Befreiung hören. Heißt das vielleicht, sie wären nicht ganz dem Zwang des phallischen Dualismus unterworfen? Sie bräuchten keine Ausnahme, keinen Prototyp, mit dessen Hilfe sie sich identifizieren müssten, um zur ganzen Frau zu werden? Es gäbe da bei ihnen eine gewisse Unbefangenheit, Impudence nennt Lacan es, die gerade an den Stellen deutlich wird, wenn die Inkonsistenz des Symbolischen im Sprechen auftaucht, worauf Ronny in seinem letzten Vortrag im Mai hingewiesen hat. Diese Unbefangenheit ist eine subjektive Position gegenüber dem Verbot, das in der ödipalen Version des Trieblebens herrscht, eine dritte Position jenseits von Unterwerfung und Rebellion. Damit verbunden ist auch eine gewisse Freiheit vom Über-Ich, von Verbot und Gesetz. Que faut-il penser de l'affirmation selon laquelle les femmes ou le côté féminin de la sexuation ne sont pas toutes soumises à la fonction phallique? Dans cette formulation, ne pas être toutes soumises, on peut entendre la promesse d'une libération. Cela signifie-t-il qu'elles ne seraient pas entièrement soumises à la contrainte du dualisme phallique? Elles n'auraient pas besoin d'une exception, d'un prototype auquel elles devraient s'identifier pour devenir une femme entière. Il y aurait chez elles une certaine impudence qui se manifeste précisément dans les situations où l'inconsistance du symbolique apparaît dans le discours, ce à quoi Ronny a fait allusion dans sa dernière conférence. Cette impudence est une position subjective par rapport à l'interdit
qui règne dans la version oedipienne de la vie pulsionnelle, une position tierce au-delà de la soumission et de la rébellion. Une certaine liberté par rapport au surmoi, à l'interdit et à la loi y est également liée. Wie gesagt, auch in Lacans Formulierung der Geschlechtsdifferenz ist die weibliche Seite ebenso wie die männliche auf die sogenannte phallische Funktion hin formuliert. Die Positionen auf der weiblichen Seite sind lediglich negativiert. Gegenüber einem alle Männer sind der phallischen Funktion unterworfen, steht ein nicht alle Frauen sind der phallischen Funktion unterworfen. So wie auf der männlichen Seite steht, es gibt eine Ausnahme davon, neben den Urvater, und auf der weiblichen Seite, es gibt keine Ausnahme gegenüber der phallischen Funktion. Letztlich landen die Frauen also doch wieder am Platz der Negation des Männlichen, auch wenn dieses hier in Gestalt der phallischen Funktion auftritt. Comme nous l'avons dit, même dans la formulation de la différence sexuelle par Lacan, le côté féminin est formulé, tout comme le côté masculin, en fonction de ce qu'on appelle la fonction phallique. Les positions du côté féminin sont simplement négatisées. Face à un tous les hommes sont soumis à la fonction phallique, on trouve un toutes les femmes ne sont pas soumises à la fonction phallique. De même que du côté masculin, on trouve il y a une exception à cela, comme justement le père originel, et du côté féminin, il n'y a pas d'exception à la fonction phallique. En fin de compte, les femmes se retrouvent donc à nouveau à la place de la négation du masculin, même si celui-ci présente ici sous la forme de la fonction phallique. Se présente ici sous la forme. Welche Möglichkeiten gibt es aber, dieser Verortung des Weiblichen als das andere des Männlichen zu entkommen? Anders gesagt, wie wäre ein Jenseits des Phallischen zu denken? Denn letztlich geht es doch darum, von der Grundlage auszugehen, dass beide Geschlechter erst einmal in die Sprache aufgenommen sein müssen, bevor sie sich auf je unterschiedliche Weise mit ihrem jeweiligen symbolischen Verlust auseinandersetzen können. Wobei dieser symbolische Verlust nicht unbedingt als Kastration verstanden werden muss. Es gibt auch andere Möglichkeiten, in die Sprache zu gelangen, als über die Figur der Ausnahme und des Phallus. Schon im frühen Lacan schwebt ja die Möglichkeit von mehreren Stepppunkten und mehreren Hauptstraßen vor. Mais quelles sont les possibilités d'échapper à ce positionnement du féminin comme l'autre du masculin? Car en fin de compte, il s'agit tout de même de partir du principe que les deux genres doivent d'abord être admis dans le langage avant de pouvoir se confronter, chacun de manière différente, à leur perte symbolique respective, cette perte symbolique ne devant pas nécessairement être comprise comme une castration. Il y a aussi d'autres possibilités d'entrer dans le langage que par la figure de l'exception et du phallus. Déjà le premier, Lacan, avait en tête la possibilité de plusieurs points de Capiton et de plusieurs routes principales. Wenn man aber von der Reduktion auf den Phallus als einzigen Hauptsignifikanten wegkommen will, dann wäre es zu kurz gesprungen, nun zwei Meistersignifikanten anzunehmen. Also etwa ein Vagina-Phallus-Paar, an dem sich beide Geschlechter ausrichten würden. Das wäre nichts anderes als ein Mythos der uranfänglichen Harmonie, jedem das Seine, sein Organ, seinen Signifikanten und damit nur eine Verdopplung der phallischen Strukturierung. Die phallische Normierung wirklich zu überwinden, würde vielmehr heißen, die Inkonsistenz der symbolischen Ordnung nicht in die eine Ausnahmeposition auszulagern, so wie es die ödipale Strukturierung tut, sondern auf den damit erreichten Anschein von Konsistenz zu verzichten und die eigene Widersprüchlichkeit zu ertragen. Das würde auch heißen, die innerste Unmöglichkeit der menschlichen Existenz so weit hinzunehmen, dass man mit dem Fehler im System leben kann. Dass man nicht die Konsistenz des eigenen Daseins, zum Beispiel in Gestalt der eigenen Identität, um jeden Preis aufrechterhalten muss. Ein Preis, der ja notwendigerweise in einem Ausschluss des anderen besteht. Okay. Mais si l'on veut s'éloigner de la réduction au phallus comme seul signifiant principal, il serait trop court de supposer maintenant deux signifiants maîtres,
Donc, par exemple, une paire vagin-phallus sur laquelle les deux genres s'aligneraient. Ce ne serait rien d'autre qu'un mythe de l'harmonie originelle, à chacun son organe, son signifiant, et donc un simple dédoublement de la structuration phallique. Dépasser réellement la normalisation phallique signifierait plutôt ne pas externaliser l'inconsistance de l'ordre symbolique dans la seule position d'exception, comme le fait la structuration édipienne, mais renoncer à l'apparence de consistance ainsi obtenue et supporter sa propre contradiction. Cela signifierait aussi accepter l'impossibilité la plus intime de l'existence humaine au point de pouvoir vivre avec l'amaldone. Que l'on ne doive pas maintenir à tout prix la consistance de sa propre existence, par exemple, sous la forme de sa propre identité, un prix qui consiste nécessairement en une exclusion de l'autre. Eine solche nicht fallische Ordnung, die doch eher eine Unordnung wäre, sehe ich in dem Gedanken des Savoir-faire angekündigt, also einem irgendwie Zurechtkommen mit seinen eigenen Mängeln und Fehlern, vor allem aber mit seinem eigenen Syndrom, das heißt seiner grundlegenden symptomatischen und fehlerhaften Struktur. Eine solche Haltung könnte die allzu strengen Dualismen vermeiden, die mit der phallischen Logik verbunden sind und eine wirkliche Öffnung zum sogenannten Non-Binären ermöglichen. Je vois un tel ordre non phallique qui serait plutôt un désordre annoncé par l'idée du savoir-y-faire, c'est-à-dire d'une manière de se débrouiller avec ses propres défauts et erreurs, mais surtout avec son propre symptôme, c'est-à-dire sa structure symptomatique et défectueuse fondamentale. Une telle attitude pourrait éviter les dualismes trop stricts liés à la logique phallique et permettre une véritable ouverture vers ce que l'on appelle le non-binaire. Vielen Dank, Max, für diesen Versuch. Für den anderen Denken.